Sia Ro Lian Khen tung panin ah thugenna hi ding a, tua khit ciangin ah laimai 13na bogin kong bia uh hi cih tawh benediction tawh a zomsuak i hi ding hi. Hen tun Sia Ro pa sam hi pah ni. Lungdam. Khristu sungah kong it Bishop David, Monsignor Gregory, Monsignor Martin, Topate, Sisterte, Damasiate le u le nau a kuamah peuh, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin i kha in a lunggulh siangtho pumpi pawi sim dingin i omna tuamtuam panin hih USA Tulsa khuapi ah i kikaikhawm hi. Hong gawmtuah, hong kaikhawmpa in ah i Topa Jesu siangtho pumpi ahi hi. En un, sanggamte hong omkhop uh ciangin bangzah in etlawmin nopci ahi hiam cih Sala Lai Siangtho atpa i hong thugenna tuni in ah hih tengah hong tung taktak hi cih phawk ni. Tuni in ah i kikup dingin ah Topa Jesu siangtho pumpi Lai Siangtho sungah bangtengin lim na lak cih tawm i kum ding hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu le Tonu Maria kikhen thei lo. Tonu, tua banah Topa Jesu siangtho pumpi le mi siangthote le tuni ei Khristiante in hih siangtho pumpi koici nuntakpih ding cih hoihtakin ah i kikum nuam hi. Tua pen October kha ciangin ah Baptize and Send. A kituisawpsa khempeuhte in koici bangin ah missionary sem ding cih thu ahi hi. Tua le thu i naute, leitungah bang thupi pen hiam i cih leh nuntakna. Nungta i hih manin ah an i ne hi. Taksa an i kisap mah bangin ah kha an i kisam hi. Tua in siangtho pumpi ahi hi. Eden huan ah Pasian in sia le pha khentel theihna singgah ne kei un ci napi in ah Adam le Eva in hong nekkhakna hangin nuntakna singgah kitalawh hiau hi. Ahi hang i Topa Jesu in singlamteh nuntakna tul singkung pan nuntakna singgah siangtho pumpi sakramentute hong pia kik ahih manin tua in i kihehnepnapi hi. Lai Siangtho Lui sungah Pasian Israel mite manna moh tawh na vak hi. Suangtumpi panin ah tui na pia hi. Sunin meingo le zanin meikhuampi tawh sengnel gam sungah na tonpih in ah na makaih hi. Kumpinu Jezebel i thah nading pan Elijah galtai a, Pasian piak moh le tui a nek a dawn khit ciangin Horeb mual tunga a khualzinna zomsuak zo hi. David kumpipa in a galtaina ah a gilkial lua mahmah ahih manin siampipa Ahimelek kiangah khomun anlum siangtho siampite nek theih bek ding ngenin ne hi. Hih tengah kei i lakna ah hih siampite bek i nek ding khomun siangtho a ne Hih David kumpipa tung panin ah hih Topa Jesu hong piang ding hi cihna David kumpipa tungah hong kihilh hi. Ci-in ah kei i sanzia ahi hi. Tua manin eite zong vantung gam i tun nadingin ah vantung khomun an nuntakna singgah i nek kul ding hi. Tua leh vantung khomun Topa Jesu in keiman vantung pan hong kumsuk a nungta khomun koi-ah hong suak, khomun inn Bethlehem khua hong suak, buhtu tungah hong kisial, ei tawh hong omkhawm Emmanuel ahi hi. Tua leh thu i naute eite in ah hih Eden huan ah i taisansa nuntakna singgah siangtho pumpi Topa Jesu in ah hong pia kik ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tua leh Topa Jesu kammal in bangzah in vang nei. Topa Jesu in a cih leh a gen bangbang piang pahpah hi. Huihpi dai in a cih leh dai pah lek hi. Theikung gah lo samsia hamsiat in ah din keuh, din keuh pah hi. Dawite hawlkhia in ah taimang pah hi. Cinate dam in ci-in ah dam pah hi. Misi zong tho in ci-in ah tho let hi. Tui mawkmawk lenggahzu limci mahmah suaksak hi. Na khempeuh a gen bang, a gen bangin ah tangtung in ah piang hi. Tua ahih manin amah tawh a gui kizom Melkhizedek siampi nam, ordination a ngah siampite in ama thupiak a nungta ama phuisam kammalte tawh siangtho pumpi tuni dongin ah hong suak hi. Dawi siampite nangawn in dawi phuisam kammal tawh bum le ai lehte na zo ahih leh, lang nih a hiam namsau sangin a hiam zaw, Pasian kam sung pan a pusuak Pasian thu in ah Pasian vangliatna tawh Moses ciangkhut gul suak thei in, Faro kumpipa siampite i gul a suak ciangkhut val tumin ciangkhut mah suak kik thei hi. Tua ciangkhut mah hangin ah Nile gunpi sisan suakin siangtho kiksak hi. Santuipi phel nih kisuahsak hi, gawmtuah kik hi. Suangpi gamgawtak panin tui siangtho phulsak lel hi. Topa Jesu kammal hangin ah Peter tui tungah pai thei lel hi. Tuipi sung ngasa om muang kam sung pan phiangsia a piak ding dangka ngah lel hi. Hih bangin ah na bawl un cih kammal vangliatna tawh Jesu i aana a piak nungzuite le tuate tawh a gui a kizom Nu Catholic Siangtho Pawlpi siampite in Jesu kammal phuiteng tawh thupha a piak khomun le lenggahzu in Topa pumpi le a si taktak ahi hi. Uplah nading om lo hi. Hih pen misiangtho Paul in koici teci pan hiam cih leh, Topa in vantung a kahtoh khit zawh phet ciangin ah a sappa bek ahi hi. Tua manin hih Siangtho Pumpi suahna pen thupi mahmah ahih manin Topa in a tuam mahmah in misiangtho Paul na laktel in ah, misiangtho Paul in bang hong gen hiam cih leh, Topa tung pan ka ngah ci ngemngam hi. Hih thu in bang hiam cih leh, Siangtho Pumpi kitel lopi in mawk nek kei un. A ne a dawnte Topa pumpi le si le a si tungah mawh in khial hi. Ama lopi a ne a dawn mite natlawh sihlawh zong om hi. Khomun mawkmawk, lenggahzu mawkmawk hi leh misiangtho Paul in tua bang gen lo ding hi. Thuzui u le naute, kei a kipan i vekpi in ah Siangtho Pumpi i lungsim Bethlehem bawng ankuang sung bangin ah kiniamkhiat takin ah siangtho takin ah Topa muakin ah i san nading Siangtho Pumpi pawi tua hi cih hoih takin phawk ni. Siangtho Pumpi le i Tonu Maria. Eva in thukham singkung kiangah pai-in gulpi khemna thuakin sihna singgah ne hi. Tua manin Eden huan pan Adam tawh kihawlkhia hi. Nuntakna singgah a ne kik thei nawn lo dingin ah vantungmi kherubimte huan kongpi pan meikuang namsau tawh cing uh hi. Topa Jesu pen nuntakna singgah hi a, i Tonu Maria pen nuntakna singkung ahi hi. Nuntakna singgah Topa Jesu i nek nop leh a kung i Tonu Maria i zot ding ahi hi. Topa Jesu mihing suah nadingin ah Tonu Maria i si le sa tawh mihing hong suak hi. Topa Jesu sisan sungah Tonu sisan kihel hi. Kua in nial ngam ding? Tonu Maria DNA sungah hih Topa Jesu i DNA hi a, khen theih om lo hi. Tua hi leh thu i unaute, Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam zuan a paina ah Sinai mual tungah Pasian in Israel mite tawh a kizop tawntung nadingin ah thupiak nam 10 suangpek nihte gelhsa in pia a, kham tawh kibawl a kizut singkuang sungah koih in, tua pen thuciam singkuang i ci hi. Tua sung panin Pasian in Israel mite tang dingin ah Moses hopih tawntung a, tua singkuang pua kawikawi in gualzawhna tampi nei uh hi. A sunga thupiak suangpekte hangin thuciamna singkuang in vangliatna nei hi. Thupiak 10te a kigelhna suangpek pen Topa Jesu lim hi a, thuciam singkuang pen i Tonu Maria lim ahi hi. Tua manin Siangtho Pumpi in ah thuciam lui pan thuciam thak a kicinna hi a, a pian theih nangin Tonu Maria kisam in hong panpih hi. Tua manin Tonu Maria mahmah in tua kipan a khang a khangin mi khempeuh in kei tungah thupha ngahnu hong ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vangliatna a neipa'n kei tungah vangliatna hong bawl zo hi, ci-in ah hong tangko ngam ek lel hi. Tua manin ah Topa Jesu le Tonu Maria khen kei ni. Tua leh hih Siangtho Pumpi le mi siangthote en kik ni. Topa Jesu in ah note lakah kua in ka tungah mawhna om hi ci-in hong gen thei na hi uh hiam, ci-in dong ngiat hi. Amah siangtho cihna ahi hi. Tua Topa Jesu siangtho ahih manin ah a phuhsa a pawlpi zong siangtho hi. Pawlpi in siangtho ahih manin mawhnei mite siangthosak thei hi. Tua ahih manin Nu Catholic pawlpi sungah a hun a hunin mi siangtho tampi tak hong suak hi. A nunung pen i theih in ah mi siangtho Pope Johan Paul nihna, Mother Teresa of Calcutta, Pope Paul the Sixth le Archbishop Oscar Romero te ahi uh hi. Tua man nungzuipite upna nam 12 sungah Catholic siangtho pawlpi ka um hi i ci ngei mah hi. Bang hang hiam cih leh i nu pawlpi in ah gupkhiatna a bucing in ah tuni dong hong pia ahihna i lahna ahi hi. Tua ahih man thu unaute, sepkhiatna a tawm a tam tawh kizui-in thaman a sang ciat ding i hi hi. Mi siangtho Paul in Korintu thuhite tungah khaici tawmkha a vawhte in tawmkha bek at ding a, Tampi a vawhte in tampi at ding hi cih phawk in ah, tuni nisim thu ngenin Siangtho Pumpi a sang den Catholic thuzui khat vantung gam pelh loin tung ding hi cihna zong eite upna hi pah hi. Tua manah hih Siangtho Pumpi a thupitna a gen lai i hi hi. Tua manah hih khomun a nei, a ne mi in ah a tawntung nungta ding Topa'n hong ci ngiat hi. Tua manah Siangtho Pumpi in ah kibawl ciangin ah muibun hih mi siangthote in ah zong amaute pumpi deihgawhnate nial in ah Topa deihna bangah a gamtate uh ahi hi. Mi siangthote pen hih leitung deihna tawh kizui in ah a gamta nawn lote, a hoih a deihhuaite tawh a kidim Pasian deihnate a semte, a lungsim uh thaksuaksakin a kipuahphate, a hanciamte, Topa tawh a kigawm tawntungte ahi hi. Tua manin ah mi siangtho Mother Teresa of Calcutta in bang hong ci ngiat hiam cih leh a sisate kiangah, Siangtho Pumpi Sakramentu sungah a om Topa Jesu it nading le tua itna a khan semsem theih nadingin hanciam un. Mother Teresa of Calcutta. Tua manin ah Mother Teresa i Siangtho Pumpi Topa Jesu a sanna hangin mizawngte sung pan a zawng pente hehpihin maitai taka kipiakkhiatna tawh kithaksuaksak denin Siangtho Pumpi Topa Jesu kiang pan lungsim thak, kha thak, thahatna ka sang tawntung hi. Hih Mother Teresa i hong kam gen ahi hi. Tua mah Mother Teresa in ah Siangtho Pumpi tawh pum khat suak ahih manin, ni khat sungin Topa Jesu tawh nai 20 le nai 4 ka kikhawl hi, ci ngam hi. Contemplative in action. Mi siangthote i hih Mother Teresa i nuntak zia a gen i hi hi. Tua manin ah eite zong nek dingin ah an in ah hong piak mah bangin eite zong ei le ei kibal nen in ah khat le khat kihawmkhia ni. A diakdiakin i mipihte, i innkuanpih, i kipawlpih mite tungah piakhia ni. Bang hang hiam cih leh itna pen inn sung pan hong kipankhia hi. Mi siangtho Mother Teresa in hong ci hi. Tua banah mi siangtho hi Mother Teresa in ah Siangtho Pumpi itna in mizawngte hong itsak thei hi. Tua mizawngpa in Topa Jesu hi. You did it to me. Hi lian hi. Tua manin ah mi siangtho Saul in ah pawlpi a bawlsiat laitakin ah Topa Jesu man thei lo. You did it to me a ci hi lel hi a man zong. Nong bawlsiat Nazareth khuami Jesu ka hi hi. Tua man ei hi tengah Zomi Catholic-te taleng America gam leitung buah eite in ah mun khat a nuam le kinuam khawm, i dah le kidah khawm. Tua in ah a thuthuk nu pawlpi sungah Topa Jesu pumpi i hihna, i lutangin Topa Jesu ahihna kithei hi. Mi siangtho John Paul nihna in bang ci lem hiam cih leh khangnote tungah, lawmte aw, note in siangtho pumpi ah Topa Jesu na muh nadingun sil le uh cin, na sanggam u le naute sungah, a diakdiakin mizawngte sungah Topa Jesu na mu ding uh hi. John Paul nihna hi. Hi John Paul nihna, siampi ka suahna pen siangtho pumpi hang hi. Kei a ding Missa pen ka nuntakna le ka nisim kalsuanna a thupi mahmah hi. Pawlpi sungah Pasian mite nasepna le nisim Missa bawlna lo buang a kicing lungnopna om lo hi. Siangtho pumpi in pawlpi neih a manpha penpen hi, ci-in ah amah tawh a kinai-a om sisate le topate in ah hih John Paul nihna in siangtho pumpi mai-ah a khutte lamin a thukhensat nadingte, vaipihte khempeuh siangthopi mai bekah khensat hi, hong ci ngiungeu hi. Tua manin a thu it naute, tuni ei ta le ei zong Khristiante nuntakna koici ding? Mi siangtho Paul in a gen mah bangin ah siangthopi i san sialsiat in ah, kei a nungta hi nawn keng, Jesu ka sungah nungta hi, i ci ngam diam? Mi siangtho Augustine in ah, Topa Jesu si le sa i nek i dawn buangin amah tawh i kipat nading thupi mahmah hi, hanciam ni, ci giap lel hi. Sangsang in Topa Jesu nuntak zia i neih kei leh ngaihsut huai tampi tak om hi. Tua manin eite ei le Topa Jesu tawh i kilawmtat theih nading, i kibat theih theih nadingin ah hanciam ni. Siangthopi pen i nuntak sung seknel gam kha khualzinna ah i kha an, i khuavak hong makaihpa ahi hi. Elijah in Topa piak an le tui tawh a tupna mun a tun mah bangin eite in zong vantung gam i tun nadingin ah nuntakna an ahi hi. Siangthopi pen David kumpipa in a gilkial laitakah a nek anlum siangtho le galdo in a dangtak mahmah laitakin a duh a lunggut Bethlehem nunna damtui khuk ahi hi. Mi siangthote in sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangah a it, a dawn, a nuntakpih uh siangtho pumpi ahi hi. I gen zo hi. Tua lakah John Paul nihna le Mother Teresa te kihel uh hi. Tua manin eite in zong siangthopi pen itin zahtakin sangin kiniamkhiatna tawh hoihtakin ah i kalsuanpih ding, i nuntakpih nadingin ah hanciam mahmah ni. Khristu i khuavak in ah Zion mualbul Jerusalem panin ah Victoria Zogam ah hong suak hi, hong tang silsial hi. Tua banah Calvary mual pan Mupi mual ah, Taluan mual pan Kennedy mual ah, Tabor mual pan Bawipa mual ah, Galilee mual pan Rik mual ah cih bangin ah hong kizom dimdiam hi. Jordan gun a nunglam Kanaan gam pan a manpha mahmah guntui pen Thianduan gun gal a om Zogam Meitei gun sungah hong luang ta hi. Gupkhiatna thupha pen ki-itna le kilemna phungpi, vakhu kang nopsakna thupha ngah leitang Israel gam panin ah a citak a thutang Zovaphualte a gualnopna Zogam leitangah ahi zongin, theilei panin ah neisok le zoheisa pakna lei Zogam ahi zongin, taluan lei panin ah neisok pak le phuitong pakte a omna Zogam ahi zongin, tua panin ah i Zovaphual tunna tuisianna lonona mun ahi Mya Cion Ngiu i cih USA ah tun ah Zomite i tung ta hi. Hong tunpih Topa Jesu Khristus siangthopi ahi hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tua manin ah kei pen lenggah gui ka hi, note in a hiang na hi uh hi. Na kizop le tam gah ding, i kipeh kei le keu ding. Tua manin ah i gensa mah bangin ah amaute in tua zanin a sahang keu, sahang keu in ne, a nek ding uh silngo sawh loh anlumte a kha mehteh tawh amaute in ne ding uh hi. Paisan pawi bawlna hi. Tua mah hih Lai Siangtho kammal in bang hong lak hiam cih leh, mailamah vantung gam lam manawh a khualzin eite tuuno ahi Topa Jesu si le sa nisimin i san i nek ding thu hong lak khol, hong gen khol ahi hi. Mihingte in a hih zawh loh hangin Pasian a hih zawhna thu Israel mite tungah San Tuipi, dena i gen Moses i Ciangkhut tawh vatsan in nih hong suakin hong kantan thei uh hi. Hong gawm kik hi. Tua manin leitungah mihingte pilna tha le ngal tawh a kizo lo thute Topa in baihtakin hong zawhsak thei hi. Topa bek umin muangin suanpi in nei ni. A dang sum le pai le teipan pinya ten kimakaihsak kei ni. Tulaitak khangnote i Facebook le i telephone te sangin ah hih Siangtho Humpi hi hong makaih. I nuntakna hong makaih ding hih Siangtho Humpi bek hi. I Facebook te, you become hermit of telephone. Telephone zateih, individualism, community life, family life, empty. We have to go back to Christ. Tua manin Topa Pasian in ah Aaron le a tate kamsangte munah koih, ganhing biakpiaknate bawlsak, singkuang mah pua liailiai, meihal biaknate, antawh biaknate na pia hi. Lai Siangtho lui hun lai-in ah Israel mite Moses, Aaron le a tate a makaih bangin ah Lai Siangtho thak tuni in ah zong Pasian minamte ahi Catholic Thupi mite pen a lianbel siampipa, siarawte, topate, nungak siangthote le thuhilhsiate in ah hong makaihna tawh Kanaan gam ahi vantung gam lam manawh in ah khual a zil laite ihi hi. Tua ahih manin nu pawlpite pen Topate khe tungah upna tawh khual a zin cih pen Saint John Marie Vianney in ah eite hong hilh cian lai hi. Topa Pasian in thuciam singkuang tawh minamte ahi Israel mite laizangah a om mah bangin ah mihing suahna hong la Topa Jesu Pasian Siangtho Humpi Sakramentu tawh eite tawh hong omkhawm hi. Tua in ah eite in ah i kiselh napi hi. Israel mite in ah Jordan gun a kantan zawhna pen thuciam singkuang hang ahi hi. Israel mite gun gal nuamtakin a tun zawhna pen thukham singkuang hang mah ahi hi. Tua ahih manin thuzui mite kha nuntak nading pen Pasian kammal le Topate huhna a kisam hi cih pen hong theisak hi. Biakna pawlpi man ahih leh Pasian kammal le Topate a om loh phamawh cih thu a cian a tai in ah hong gen hi. Israel mite in ah a kip le a kho mahmah khuapi a lakzawh nadingun, Jericho khuapi a lakzawh nadingun thukham singkuang hang ahi hi. Levi minamte in thukham singkuang pua uh hi. Tua tawh gual hong zo uh hi. Tua manin ah eite in tuni Jericho khuapi thak ahi secularism, leitung i nopsakna, nopsakna khuapi pen tu-in ah i galdo ding ahi hi. I cih mah bangin ah hih the living temple pen i pumpi ahi hi. Thu i nget lohnate, hihkhiat lohnate, thupha i bawl lohnate tu-in ah hih leitung i idea tengpi hong lut hi in ah, huih lak gal a do a cih mission of Paul in. Tuate tu i nan zawh dingin ah Siangtho Humpi kisam hi. Tua man eite khempeuh i Tonu Maria pen thuciam singkuang thak ahi hi. Tua man Topa Jesu hang leitung mite dawimangpa a zawh, i zawhzawhna in ah i Tonu hang zong ahi hi. Tua man ah thukham singkuang le thukham sawmte kikhen thei lo. Topa Jesu le Tonu kikhen thei lo. Jesu le a si tawh a leisa pawlpi zong kikhen thei lo. Tua khit ciangin ah Philistine-te in hih Israel mite i thukhun singkuangpi gal, Israel mite hong zo gawp ahih manin ah thukhun singkuangpi pen Ebenezer panin ah Ashdod ah puakin Dagon amau biakinnpi sungah hong koih uh hi. Ashdod khua mite in zingsang tho baih in ah a va et uh leh Dagon a pasian pen un ah thuciam singkuang mai leilakah tuka boka a om a muh ciangun ah ama munah koih kik tektek uh hi. Khatvei zingsang tung mah en kik lel uh inah Dagon pen Pasian thuciam singkuang mai-ah lei-ah tukin bok inah a lu le a khut pekte kitan inah a pumpi bek a om lam a mu uh hi. Thu inah hih thu in bang hong gen? Hih thu inah bang lim hong lak hiam cih leh a nungta tawntung Pasian pen milim vante tawh kibang inah koih lo ding, thusim ding i cihna hi. Tua maninah thu le na khempeuh a bawl Pasian bek, Pasian bangin i biak ding hi. Tua manah i Topa Jesu inah singlamteh, Kalvari singlamteh tawh sihna hong zo hi. Tua inah tuni nuntakna a nei le a nei lo khempeuh in a nungta tawntung Topa Pasian pen lukunin bia ding. Tua manah i teng khempeuh inah sum le pai Pasian bia lo ding. Ci le sa deihna Pasian bia lo ding. Kiphatsakna Pasian bia lo ding. Kikhen kikakna Pasian bia lo ding. Ki-itna, kipumkhatna, kiniamkhiatna Pasian siangthompi bia tawntung ding cihna ahi hi. Tua manin upna hangin Abraham in a thuciamna gamah gamdang mi in va om ngiat hi. Abraham in ama ngah bangin thuciamna a ngah a ta Isaac le a tu Jakob tawh puanbuk peuhah hong om phot uh hi. Kiniamkhiat mahmah hi. Kawlte in a pui mian a pen tih cih Kawlte pauna a om mah bangin ah, upna picingpa Abraham bang a mundang gamdanga a gamtatna tawh upna teci pangin a kipiakkhiatna le a nuntak ziate tuni eite in zong i cihna i neih ding. Abraham pen a pupa gam pan paikhiat dingin ah a sawl pen Pasian hi. Kamciamna mun a tun pen Pasian hi. A ompihpa Pasian hi. Tua manin Abraham aw, nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi. Nang hong bawlsiate na ama gal in ka om ding hi, ci ngiat hi. Tua manin tuni ei America te, USA in ah hih Israel te pen panpih mahmah hi. Thupha ngah pai kei sanna maw. Tua mah bangin eite in zong a muan a suan Abraham in ah buk sung pan ahi zongin ah, gal le sate sung pan a biak a pai Pasian i Topa Jesu hi. I nuntakna Isaac tawh a kibang i nun i it mahmah, i nuntakna, i lungtang Pasian tau tung pan Abraham tawh hih i Isaac i nuntakna Topa tungah biakpiakna nei khawm ni. Zogam mual lim beel, Zovun tawite tunna mun khempeuh ah Zogam taksik namtui bangin nuntakna mei a tangsakte, na nuntakna meila bangin ah a dete, nuntakna mei a de zo tawntungte na hi ta un. Neisok kang bangin lungsim siangtho a, neisok san bangin thuman thutak le upna teci a pangzote na hi tawntung ta un. Phuitong pakte i Zogam a pak, kei Zogam ka inn ah phuitong pak mu leng ong dawn tawh kibang, ong maitai tawh kibang se hi. Tua manin hih phuitong pak bangin ah gimnam ah namtui utlap, phuitong pak bangin ah Topa Jesu tawh a maitai tawntungte, itna tawh, maitaina tawh, dikna tawh a kidim, a namtui zo tawntungte na hi ta un. Zoheisate a pak lunna i Zogam pan, Zoheisa a pak lunte a namtui mah bangin, eite in zong Topa Jesu Khrist i namtuina tawh a namtui tawntungte na hi un. Thuman thutang, cihtak thudikna zo va phual in i minam i thutanna tawh vang a na neihsak mah bangin ah, a min phatsak mah bangin ah, USA ah a na tung a na teng nu le pa tanu tapaten zong hih gam a ding, i pu i pa gam a ding, minam a ding, pawlpi a ding le upna ah a kip tawntung thumaanna, cihtakna, thutanna le diktatnate tawh a khang a khangin a kip zo Zomi vontawite na hi ta un. Ki-itna ankuang umkhawmin ki-itna innpi sung khatah a nungta khawm siamte na hi ta un. Tua ahih manin Pasian hehpihna le i nu Tonu Maria i hong cin hong kepna hangin ah siarumpi pawi a bawl zo i hihna thei-in lungdam le kipak taka i pilna, i siamna, i thatang, i nuntakna khempeuh tawh i Topa Pasian a phat zote tawntungte na hi dingin ah hanciam ciat ni.